Head sõbrad, need kaasmaalased ja kõik ka mitte nii sõbrad, nädal hakkab jälle mööduma Euroopa Parlamendis, seekord siis Brüsselis. Eelmisel neljapäeval ma lubasin, et iga nädal tuleks anda tagasisidet kodumaale, oma valijatele, oma toetajatele, et mis on siin siis tegelikult toimunud. Seda ma ka seekord teen. Täna on küll kolmapäev, kuna homme neljapäeva hommikul ma juba hakkan tagasi lendama Eesti poole, sest siin lihtsalt ei toimu mitte midagi. Põhimõtteliselt võin korrata mingil määral seda, mida ma eelmisel neljapäeval ka ütlesin, ehk väga palju aega kulub ootamisele, venitamisele ja nii-öelda sellist ajalõtku on väga palju sees. Kuid loomulikult põhisündmused on olnud siin poliitgrupi koosolekud ja täna ehk kolmapäeval just lõppes ka esimest korda komisjonide koosolekud, kus olid siis esimeeste, aseesimeeste valimised. Teatavasti, nii nagu parlamendis ikka, on komisjonid, kes tegelevad siis sisulise tööga, resolutsioonidega, eelnõudega ja seadusloomega ja neid juhivad esimehed ja nii-öelda siis ka nii-öelda pagunitega ametikohad ehk aseesimehed, kes küll mitte mingit palka kõrgemat juurde ei saa, aga saavad vähemalt CV-sse kirjutada, et nad on mingi aseesimees kuskil komisjonis. No selline nii-öelda enese rahuldamise küsimus. Mina olen siis väliskomisjoni liige ehk AFET, tegeleb välisküsimustega. Nali on muidugi selles, et pooled Eestist valitud Euroopa Parlamendi liikmed ehk 3 inimest 6 kuuluvad põhiliikmetena samasse komisjoni, lisaks minule ka Urmas Paet ja Sven Mikser. Tihti on öeldud, et me ei tohi panna Eesti saadikuid ühte komisjoni, et siis on nii-öelda Eesti huvid katmata teistes komisjonides. Mina ütlen selle peale, et see on täielik jama, sest see kehtiks ainult eeldusel, kui kõik Eestist valitud saadikud oleks ühest erakonnast, oleks ühe maailmavaatega, ühtsete seisukohtadega, kuid seda ilmselgelt me ju ei ole. Ehk ma võin päris kindlalt väita, et näiteks mina kindlasti ei jaga Urmas Paeti või Sven Mikser seisukohta, et Euroopa Liidul peab olema ühtne välispoliitika, et suveräänset poliitikat ei tohigi olla, et meie nimel peab rääkima kõrge välisesindaja, kelleks praegu on Federica Mogherini Itaaliast, varsti saab selleks tõenäoliselt üks Hispaania sotsialist, et riikidel peab olema suveräänne välispoliitika ja see on ka üks põhjustest, miks ma just väliskomisjoni soovisin minna. Ja see on ka asi, mida ma üritan siis selgitada, et meie huvi ei ole kaitsta Saksamaad näiteks suhetes Ameerika Ühendriikidega, kui neil on kaubanduskonfliktid või ei saa nad omavahel hakkama. Eesti huvides on väga suveräänne välispoliitika, lähtudes meie huvidest ja samal ajal tehes mõistlikku koostööd teiste Euroopa Liidu liikmesriikidega. Kuid loomulikult lühidalt öeldes ka demokraatia kohta jällegi, mida siin tegelikult ei eksisteeri. Sisulisi valimisi ei toimunud, välja arvatud juhul, kui mõne komisjoni esimeheks või aseesimeheks soovis saada parlamendi liige, kes on meie poliitgrupist ehk identiteet ja demokraatia, sest nagu eelmisel nädalal, kui olid Euroopa Parlamendi presidendi ja asepresidenti valimised, toimus nii-öelda ühtne plokk meie vastu, toimus see ka täna. Näiteks meie esindaja meie poliitgrupist pidi saama põllumajanduskomisjoni esimeheks, ta seda ei saanud, sest liberaalide poolt seati üles vastaskandidaat, keda toetasid kõik ülejäänud poliitgrupid, alates EPP-st, nii-öelda konservatiividest, kuni sotsialistideni, kuni vasakerakondadeni ja kuni rohelisteni. Ehk kui kõik räägivad siin muidu suurte sõnadega esindatusest, demokraatiast ja demokraatiasüsteemist, kus kõikide valijate huvid peavad olema esindatud, siis seda loomulikult tegelikult ei eksisteeri, sest meie esindajad, keda on tervelt 73 parlamendiliiget meie grupis, ei saanud mitte ühtegi kohta komisjoni esimeestena või aseesimeestena, vaid meil lehti taas ära. Ehk see näitab seda kahepalgelisust ja topeltmoraali, et demokraatia ja esindatus kehtib nii kaua, kui põhivoolu erakondadel on endal mugavad kohad olemas ja saavad omavahel nii-öelda sobinguid teha, kuid kui meie peaks olema esindatud oma valijatega, miljonite valijatega üle kogu Euroopa Liidu, siis loomulikult enam seda esindusdemokraatia põhimõtet ei kehti. Lisaks veel seda, et paika on saanud ka delegatsioonid, ehk Euroopa Parlamendi liige peab olema põhiliige ühes delegatsioonis ja asendusliige mõnes teises delegatsioonis. Mina olen siis põhiliige Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide delegatsioonis ja asendusliige Austraalia ja Uus-Meremaa delegatsioonis. Ja jällegi põhjus väga lihtne. Minu sõnum saab alati olema delegatsioonides see, et Eestil on väga head suhted Ameerika Ühendriikidega ja me põhimõtteliselt ei ole nõus sellega, et Euroopa Liit tervikuna räägib kõikide riikide nimel Ameerika Ühendriikidega läbi näiteks kaubandusküsimustest, sõjalise koostöö küsimustes, NATO-ga koostöö küsimustes, vaid minu seisukoht on see, et meil on vaja pigem häid suhteid Ameerika Ühendriikidega kui
kahe suveräänse riigi vahelised suhted. Ja samamoodi Austraalia ja Uus-Meremaa delegatsioon väga lihtsal põhjusel. Meil on väga palju õppida Austraalia immigratsioonipoliitikast, sest teatavasti Austraalia on pannud konkreetselt piiri ette, et ikka iga sepp üle nende mere ei tule. Ja ma arvan, et olles vähemalt asendusliige selles delegatsioonis, on mul võimalus vähemalt tegeleda Austraalia ja Uus-Meremaa küsimustega natuke sügavamalt ja tuua häid näiteid, et kuidas nad on suutnud kontrolli alla võtta selle kohutava migratsioonilaine, mis alles mõned aastad tagasi Austraalia peale oli paiskumas. Ja see on selline šokiteraapia põhivoolupoliitikutele Euroopa Parlamendis, et teate, on võimalik küll saada välispiirid kontrolli alla ja on võimalik eraldada majandusmigrandid päris asüülitaotlejatest, kes on tõeliselt sõjapõgenikud. Seega, homme hommikul lendama tagasi koju, järgmine ajal on taas Strasbourgis, kus ma üritan teha samamoodi videokokkuvõtte, sest järgmine ajal toimuvad ka olulised hääletused, tuleb potentsiaalne järgmine Euroopa Komisjoni president ehk Ursula von der Leyen järgmise teisipäeva hommikul Euroopa Parlamendi ette vastama küsimustele, toimub väike debatt. Ma üritan ka saada sõna selles debatis, esitada küsimuse, mis on küll väga raske, sest see on ära piiritletud, kui palju mingi poliitgrupp saab minutites aega, kuid annan endast kõik parema, et vähemalt seal sõna võtta ja esitada küsimus Ursula von der Leyenile, et kas ta tõesti peab õigeks, et tema peaks olema järgmine Euroopa Komisjoni president, arvestades seda, et ta on viinud Saksamaa kaitsevõime ajalooliselt madalale tasemele. Ta on hävitanud Saksamaa kaitsevõimet, sellega ta on nõrgestanud NATO koostööd. Lisaks sellele ta ei ole demokraatlikult valitud antud positsioonile, vaid tegemist on olnud liikmesriikide valitsusjuhtide sobinguga, et leida kuldne kompromiss, mis kõigile enam-vähem sobib. Kuid ilmselgelt see ei ole Euroopa Liidu või Euroopa riikide rahvaste ja valijate huvides. Seega kohtumise taas järgmisel nädalal ja seniks jõudu jaksu ja Eestis näeme!